Mayamgi nungainabagidamag leijariba Makhal Mathel Manipur channelna Mayambu ikoknona khurumjari. Ngasisu Mayamgi ngehak pathanabagidamagta mamangthakta tahanjakhiba Manipuri horror story Amaiba Chituran hariba wari adugi nipan suba aroiba tangkak mayamda khudon tamjari. Ayuki matamne boyaido Amaiba Chituran gi mayumda lakli. Matam maduta Amaiba Chituranna kari tawre boyai ayu angan basida lakli basina haidun hangli. Maduda boyaina Lokendro hariba nipa asina aiki ipasi harkiba natra haiduna mamana libiba wari punamak ado Amaiba Chituranda amata sithadana liri. Matam maduta Amaiba Chituranna hoi mani Lokendro hariba nipa asina nangi babungbu harkibani haiduna tamle. Wafam madu tarabada boyaina adu oirabadi aigi ipabu hatkiba Lokendro aina su sungsoi soitana hatkani haiduna mahaki waza Chituranda hairi. Matam maduta Chituranna ngaiko mado tokhita tawba yabrati Lokendro mahakso sukimati haithoi singthoiraba Amaiba amani maramaduna nangna maga panaba haibase khara wana thokani ko aduna madugum wakhaldu khaluraganu mahaksu kayam kuinabu hingluni gene adumna hairakpada boyaina adu ada khangdi mahak kuina hingba hingdaba aduga aiga mari lenati mahak aina ngasi natraga hayeng asida sungsoi soidana hatoklagani hairamlaga boyai yamna sauna mayumda hanki. Matamaduta Chituranna hai nangna adumna tawrabasu kanaroine nangbo haiduna lauduna lehori. Masigi matung boyai mayum joroklabada kari tawsige haiduna khanba yaba khalli. Masigi matungda boyaina phai khangani haiduna mahak warakta changduna wa amabu yamna kana thiri. Asumna wa mathang mahakna thang amada lewa solaga wa amada kakak launa sum purakpada mahakna pamlibu wa ado sumtheng thengatri. Masidagidi boyai sauningduna mahakna thang aduna ngasaidagi mahakna thengriba wa kharada mahakna chop launa yalubada wa amadi keng haiduna lauri. Madu tabada boyai sat laithorakpadadi mahakna thiribu wa ado mahaki hek matungda leiramli. Boyaina ihe lapna thiruraga nangna hek leirameda ko sidani ne isora haibase lapmanna su uba phangdaba nangmanna su uba phangde hainaribedo nangmandana uba phangudredana sidi asomna hairaga mahangna pungkak chauba wa adubu yanthatle. Matamaduda boyagi mamana karino he wa yambadu misu patana wa yalibudubo haiduna laurakli. Boyai mamana nganglibudo karisu na chungdudi wa do yanthalaba matungda boyaina wa do ningthina hido khotokuna khaidatuna senaba matungda lirung amagi mawongda semkhre. Madugi matung imungda parap sangaktuna wa singado pajing sana ithokle. Asomna itlaba matungda pajing sing adugi matonda hainau manana haujikti mahaki tinjai machin semduna laikhre. Masigi matung matamdi asum haujillakpana numidangi matam moisilakle. Ngasai boyaina semba saba pungloi loikraba ten amadi tenjin singado puthorakle. Asomna ahingi matam aduta boyaina ten amati tenjai ado lewa mantra solaga Lokendrogi maming matha panduna Lokendrogi yum leriba adomda kablakle. Tenjai maru aduna hek kapthokibagadi makoigi manak adwaida adumak taribani adubu tenjai adugi sauhumdi yaukhre. Somdana Lokendro do mahak karisuna chungdana phamungda nungaina tumdun leidigi matamni. Tanja aduta khanghaudana mahaki maikaida akhak arau amaga loinana mahaki thajinda tenjai amana pankhiba aduda Lokendro mahak tublambadagi phuk launa haugatlaga masado sugatuna khangi. Lokendro karano tarokliba sidi haiduna mahak phamungdagi phan chongtharaga mapanda parap chenthori. Lokendrona adumna tawkhibaduda Lokendrogi nupina kari tawrabajano haiduna mapanda thulake tawbada Lokendrona thulakano na thwai mangani haiduna laurakpadagi kiduna tumina imungda laikhre. Lokendrona tawlibasi kanano haiduna jinglakpadadi boyainani haibase khangakle. Madu khanglakpadagidi Lokendro mai hauna sauduna
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯦꯇꯋꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯒꯨꯗꯨꯡ ꯆꯦꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯌꯨꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯎꯞꯁꯤꯠ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯪ ꯑꯉꯥꯡꯕꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯆꯠꯂꯨ, ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯛꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯌꯨꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯧꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯤꯛꯇꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯆꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯟꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯆꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯊꯥꯖꯟꯅꯕꯁꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ, ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯇꯦꯟꯀꯥꯞ ꯀꯥꯞꯅꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯨꯛꯊꯦꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯍꯜꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯏꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯑꯍꯟ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯉꯝꯖꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯅꯩ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯨꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯨꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯨꯔꯒ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯌꯨꯡꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗꯤ パꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯦꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛ
Lokendrogi yumda direct hekta chatuna maga phunarurusira haiduna khalli adubu khalli ngai kontolomda changakliba Lokendro dudi mana yoksiltuna boyai gi lusam madu paiduna laktuna langduna hingkolodu gi mayaida subchanduna tahali chensellatuna boyai gi thajinda thombada gi boyai sandoktuna tari boyai sor phunduna ungkhatuna leiringai changsillatuna amukasu Lokendrona boyai bu makok adu pairaga leimaida namsinduna phuba horakle matam maduda khanghautuna boyai gi hek manakta karino khangdaba mami ama thuna yana chensillatuna boyai gi masada sangki matam maduda boyai do masado karino mai towi yang bagum masidagi di boyaina changsilakliba Lokendro mahaki khuchemna amutang kutum nasallaga thomdo khibada phanayam sangna paithokuna tari apangal adu urubada boyai masana masabu karino haiduna khanjari khojik lakribaduna karamba lai oiriba jano khalladuna masidagi di Lokendro amukhana chensalakpada boyaina changsilaktuna mahak bakhoi ani to thonggainabada Lokendro sandoktuna leimaida targa bafam khangdana mangkhri madamaduda konthongnomtagi amukasu Lokendro do thuna yangna boyai tamna chenselakli matamaduda boyai do mana tawge khandaba mawongda mahaki makhut adu masa matomta khubak ado tasannaraga girigi taklamlaga khubak ani do takhainaraga tapna khubak ani do lapthoknarakpadati arangba mangalga loinana thauri ama semlakle hariba thauri aduna changselakliba chenselakliba Lokendro ado mahana yama thuna phairangna langkhibadagidi Lokendro do krak laksanduna punsilaga laimaide tathna leiri matam maduda boyai changsilaktuna Lokendro gi masado paige haiduna tawrubada boyai gi masada gi sahumado amuk thokri aduga boyai gi manakta leplaga leiri matam maduda boyaina nahak kanano karigi damakta aigi tieng panglibano haiduna hanglui matam maduda khanghautuna Amaiba Chituran tunglomdagi ainani haiduna hairakpada boyai leithoklaga jinglai Amaiba Chituran manakta leirambadutta kakpada loikre matam maduda boyaina changsilaktuna Amaiba Chituran gi makhong sokna khurumli magi manglamlagadaba thawai kanbibagi damak matam maduda Amaiba Chituran na pharena haknabu adu yongna khallabadi Lokendro bu na hakna ngasi loisange khallabadi aina nangki nateng pangduna sungsoi soidana loisallalagani asumna hairamlaga Amaiba Chituran na mahaki khawdagi amuba matumba malokhorakle madugi matung boyaida hairi masiki posagase nahakna yamna wanga langkhatlu aduga maduna hek taraktrigagi manungda nahakase phamlaga leigadabani khongrai chalaga phamgadabani adumna hairakpada boyaina amuba matumado lauraga yamna wangna langkhatkhi asuma langkhatkhraga leimaida taraktrigai boyai khongrai chanduna phamli matamaduda amuba matumado boyai gi makok mapa chapsan taraklaga makok jogutapa kap amarom watlingaitagi paiduna leikhre boyaina makha taba kari tawgadabano haiduna Amaiba Chituran da hangakli adumna hangnari ngai somda Lokendro na tharakhiba mahaka masak chap manaba mahaki maya tawduna tharakliba saktam singado madudagi olakhiba miyoyama pullaga thamlibado nanthoknaba yamna kana honarakli matamaduda Amaiba Chituran na boyaida haujik nahakna haningliba mi ato nangina thamoida ningsingu aduga nahakna miyoy ato oninga mongdo otlu asumna hairakpada boyaina karino hariba siboza ai gyan taba ngamdi hairi matamaduda Amaiba Chituran na hai aina haibadi nahana namit usillaba matungda Lokendro gi masado makhong thudi ke haiduna khallaga nangna thudik libani haiduna mana adada leiramba pot amabu break launa thudi u adagi nangna hek tawning bathaba khodimak mana adada leiramba pot ama hektada thudiyekpa kaktatpa thatatpa tawlinga mawonga taw aduga chap manana nahana wakhalda ningsingliba mahaki jaga makhong thudik libani haiduna chaitek ama thudiyekpada mahaki makhong tekani mamit thugai libani haiduna nahana pot amabu mekhaibada mahaki mamit kaigani adumna tawrabadi nahok kayamsu tawroknoroi adumna hairakpaduda boyai ai gyan tare hairamlaga mamit ado jejet usellaga mahakna Lokendro gi makhong ye thangba do thudik lagi khanduna manak adada koima maraklaga sai ama khullaga mahakna Lokendro gi makhong thudik libani haiduna sai ado correct lawnga thudi i adumna thudik luba aduda boyai gi mamangda thaurina punno thamliba
Lokendro Makhong adu tekle haiduna tharo onduna lauduna leiri matam aduda boyaina mana huji thudikliba adadi pandraduna sida oina pale haiduna khanjari maramaduna boyaina amaiba Chituran da hairi oja kalino tawriba sibo adadi pandraduna sengsu sengdaba sida pale hairakpada Chituran na hai ada panbaduna bu sida su palibani nanga tawdabado parpap taw kaliguma mahana madu phaba hankrabadi kanararoi adum na hairakpada boyaina hoi haiduna sina Amaiba Lokendro ki makhutni aduga sina Amaiba Lokendro ki mamitni mayani aduni adani haiduna pangthuda thugaiba pangthuda thudekpa amati mekhaiba segaiba kaya ama torokle somdana Amaiba Lokendro na masado naman khibana tharo onduna leimaida koilau lauri matamaduta Lokendro ki nupi do Lokendro na lauri badu taba ngamdraduna mapanda chentorakle aduga karino tawriba sibo haiduna hanglari Lokendro na hai chalu yamathuna chalu ima leimarendagi leiriba singado khara puthoro nangbo haiduna lauropodagi di Lokendro gi nupi do yamathuna ising khara Lokendro na hairiba do puthorakle madugi matung Lokendro na ising aduda mahakna laiba katlaga lewa khara solaga masada haithabadagi di somda boyai ki makokta paidino leiriba amuba matumado pup lawa leimaida kelakle mado Chituran na khunjalaga o mahag ngakti ngakthokraba wa ware adubu ninghandaroi amuk tharakhini thorang taduna layu boyai asum na harakpada boyai na ai kari amuk tawudabano haiduna hangi matam maduda Amaiba Chituran na se masigi lengdaw wasina nangi akoibada jagor ama yiu jagor adugi mayaida nahak leikadabani aduga khongrai chanduna phamu makha tabadi ai torke aina hairakpaduna hanga tawudabani ko asum na hairakpada boyaina hoi haiduna mahaki akoibada lengdaw aduna jagor ama yekle madugi matungda jagor aduda boyai khongrai chanduna phamli somda Lokendro usitmande haiduna mahakisu mana matam kayadagi sem saduna thamliba thang suri makok angangba panba thang suri gi matonda kati gi matongumna maya kathuklaga leiriba thang ado puthorakle thang ado mahanga leiwa sonduna ngasidi na thau pangthokluro boyai hairiba angang ado matuk kaktuna halamlaba matungda aigi inakta amuk lakadabani asum na hairaga thang ado langakli hairiba thang aduna akhak araw amaga loinana ngangduna boyai gi mayum tamna pairakli matamaduda Chituran na is asul nukraba khulai asidi mungonda kamdo leiramliba haiduna khallaga leiri boyai su lakliba saptraduda akiba phawribani matamaduda Chituran na karisu kigano asigumba thabak siri karisu nate aina thokpa thengnage nangi haibabu aina hairapado adu tang tawraga layu asum na hainari ngai maikoi ge maikai tamna thang ado yoksilaktuna boyai gi manakta yungnunabagi paisilakli matam maduta Amaiba Chituran na boyai da boyai thang asidana tung onsilaga layu asum na hairapodagi boyai satlawna mai laithoktuna tung onsilaga lei matam maduta thang ado boyai da yungbang ngamraduna mahak akoibaduta ngangduna pairaga leiri matam aduda Chituran na boyai da boyai nahana Lokendro ki maming amadi mahaki masak ado ningsingduna nahaki khubi maru aduta lewa sonduna khuyai aduda nayu asum na hairaga Chituran na boyai da songadaba lewa mantra singado ningsinghali masidagi di boyai na hoi haiduna Lokendro ki masak ado ningsinglaga maming ado soladuna khubi maru da lewa adu solaga khubakta giri takpa horoi adoma torokpata asomdana kamdori Lokendro masa ado kanagumba amana pairaga noi khairakpa sugairakpa takhairakpagi mawongda chaina khol phanglakpadagi kanna laurakli Lokendro na tawriba se boyai khataki khut natri Chituran gi makhut jawre haibe se khanglakhi masidagi ti Lokendro na Chituran da su karigumba khara tharagi khalladuna mahakna su Chituran na boyai gi mateng panglibado pangba ngamdana ba haiduna yedanabagi damakta mahaki lewa mantradagi kwak ama puthokli hairiba kwak ado Chituran tamna tharakhi khanghaudana kwak ama Chituran maikai tamna paisilaklaga Chituran gi mamai mapada khodnabagi chikanabagi machil aduna hananabagi torokpa aduta Amaiba Chituran na boyai gi mateng pangliba do pangphang khangdamdi masidagi di Chituran na mahaki phurit khawdagi lewa mantra solaga
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯂꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯎꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯞꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯎꯞꯊꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯕꯨ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯥꯖꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯆꯥꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯍꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯇꯨꯔꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ